भारतीय रिजार्भ बैंक याखेबा आरबीआई tabuk decision nalai tonglayo je note change khlailai hinui tamni hinkhe o je 500 টাকা 200 টাকা 100 টাকা te 50 20 10 5 obo hai kwbangma note tongo te obo kahai kwbangma no note tongo hinkhe jaga jaga o kwbang note toninani sogui tui nangui geleui phatiui thangbayo haini bagui no koror ni rang haino magna thangai paibayo kuno jagao phano thepai manya haini bagui no reserve bank rok tabuk decision nalai khaje or no change khlailai sinai aboni sikangbo modi jemon 1000 tongmani ajrao tei kwbangma notes rok tongmani oborok topok baikha oborok bo slaijakma bai apuru belai kheno bipod kotor wngbaikha baksa keba saimanya rok hingkhe kwbangma rang kesam rok haino tuyo kosok baikha baksa hinkhe ba black money rok nukjak kha bwskango borok manjak baikha baksa abrong tui to kaham no phia ba baksa saimanya rok bagui hingkhe haino savings rok khailayo agini borok rok to hinkhe oborok baksa buri bura rok saimanya hinkhe borok ni bagui belai kheno loss kotor wngkha tei tabuk bo obo kahai jodi no note kutal ongkhor kaham hinkhe o je note kwcham tongmani obo bode swkangni hai loss kotor wngnani thangno haini bagui jotono kiri koro wnglaijak tei wanalaijak bufru bo note change wngui date lai thangno tei o je note kwcham tongmani bufru bo expire lai thangno obo kebo phano sawi manya haini bagui no bufru note change wngno bufru kwtal sokpai no o plastic ni note haini bagui no joto nasing laijak tei khanasom laijak obo kahai swkangni hai je saimanya oi date saimanya korowi rang rok de magna hazar lakh magna thangbai no hini joto no wana laijak babaisa bwkhak tui to o note change khlaina nangmani naimani obo to kaham no tamni hinkhe sung kwbangma jaga ro watui nok bar satung obo kahai manjakni nango te watui nok bar satung o kolom tui rok bo ongo watui rok bo phaio hinkhe joto jaga to note no save khlai toni maya haini bagui note seka hinkhe to eba khe bari rogo jeb rogo dajak tiengui sujak kahangke o rang rok joto kisugui eba khe ba phatiui gora wngui thangbayo haini bagui no baisa bwkhak hingkhe to thik no o plastic ni note hinkhe kuni dino phano kichik klak eba khe ba tui nangui bo siwui kuno gura wngui komari thanglak babaisa bwkhak hingkhe belai kheno thik watui no par watui rok phaibo watui rok sibo thik no ongnai tei agini hai note kwcham srokbo tui tongnani nanglak hinkhe norokni opinion khe bahai o note kwtal je ongkhorna naimani norokni bwkha comment section o thangui comment khlai salai di note kwcham de hangkuk na tabuk je tikhlaina naimani plastic ni note de obode bisi chakung no।